baibulo linatchulapo malo otchedwa Giliyadi. Amapezeka ku Palestina chakummawa kwa mtsinje wa Yorodani. Mitundu ya Rubeni, Manase, Mowabu imakhalira ku malo amenewa. Gideoni anamenyana ndi Amidiyani ku dera lomweli la Giliyadi. Profeti Eliya amachokera komweko. Mukalowa m'Baibulo pa Yeremiya 8:22, mvunguto wachisanu umachokera ku Giliyadi. Nawu ku America kuli kampani yaikulu yotchedwa Giliyadi. Imapanga mankhwala a TB, kansa komanso ARV. Dzina limeneli sitikudziwa kuti anayitenga pati, koma tikafufuza bwinobwino likuchokera m'Baibulo. Kuyambira 2004 kampani imeneyi yakhale kugawa ma ARV pa dziko lapansi. Kumalawi kuno munthu mmodzi amaononga 1 miliyoni kuti alandire mankhwala pa mwezi umodzi. Mabungwe amathandiza popereka ndalama ndi kugawa zinthuzi mwaulere. Ndikuna pano kampani imeneyi yapanganso mankhwala ena amene ali otsogola kuposa ARV. Monga mukudziwa, amene alipowa anthu amabwira daily. Nde Giliyadi yapanga Jackson, munthu azibayidwa kawiri pa chaka. Potero samakhalanso bize kumwa mapilisi a daily. Pamene una pano anthu ena ayamba kale kumwa ndipo akuchita bwino. Kwa Afrika zikuvuta chifukwa cha umphawi. Akuluakulu, ngati ukufuna kubayisa Jackson wa 6 months ndi $20,000, mukayisungunula ku Malawi 35 million kwacha. Pa chaka ma Jackson awiri akupanga kosti 70 million. So ndi zovuta kwambiri kapolo wa ku Africa kupeza chithandizo ngati chimenechi. Akusowa 500 yogulira tomato, akwanisa kupeza 70 million. Komabe maiko olemera akufuna kupeza njira zothandiza anthu osauka. Azigula mankhwala amenewa ku Giliyadi, potero azigawa mwaulere kwathu kuno. Tichenjezane pano, pamene tikutero sitinayengeze kuti muyambe zigololo. Donald Trump akukaniza ndalama, ndiye musamale. Pomaliza tipereke uthenga kwa anthu andale. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaitcha kuti Bakili Muluzi TV. UDF, DPP, MCP, UTM, AFOD, PDP. Mauthenga anu adzaulusidwa papeji pano mukatilipira. History is the best teacher.